Matam amada ningthogi machanupi ama masak matau yamna fajabi ama lerami. Nongmadi mahaki mapana mahaki damak sanagi bol ama mahaki mapung numitta pirammi. Machanupi aduna mapagi khudol adu yamna pamlammi. Matam ayambada mapana piba bol adu sanaduna lerami. Nongmadi mahakna leikolda mahaki bol adu puduna sanaba thoroklami. Aduga sanaba horoklami. Asum sanaduna lakpada leikol adugi pukri macha adugi mapal yausekle. Mahakna bol adu langkatuna sanabada okpa nanghaudabadagi pukri aduda tasinkirami. Ningtho macha nupi adu pukri mapan aduda phamduna thawai nungaitana kaplammi. Ikhang khanghaudana makhol ama mahakna tarami. Macha ibema karigidama kaplibano. Madu tabada ningtho macha nupi aduna koilei leiduna yenglami. Mahakna khanglami khonjel adu nakanda leiri macha ibema na kaplibagi maram. Ningthogi macha nupi aduna yamna ngaklami. Mirol ngangba hangoi adu ubada. Mirol ngangba hangoi sibu kamaina oidoino. Ningtho macha nupi aduna mahakna kappagi maram adu hairami. Aigi pabungna piba sanagi bol adu pukri asida tasinkre. Lupkre. Hangoi aduna changjalaktuna ai khunbigi macha ibema adubu aina khunba loiraba matung macha ibemana karigumba khara yabiba tai. Ningtho macha nupi aduna karinone hayu nangi wado. Hangoi aduna karigumba aina khullabadi macha ibemana aiga marup oijage aduga konungda aibu leiba yahanbiyo. Ngahak khallaga ningtho macha nupi aduna yare hairaklami. Hangoi adu pukrida chongthakre. Ngahak leiraga sanagi bol adu paiduna phawaraklami. Aduga sanagi bol adu langkhatlami. Sanagi bol adu amuk hana ubada ningtho macha nupi adu yamna haraujarami. Bol adu paiduna hangoi adu ta karisu hairamdana konunglomda lakba hawrami. Madu ubada hangoi aduna chongduna laroklami. Macha ibema aibu kawbirabo. Aibu konungda pugani haina wasaklambadai. Ningtho macha nupi aduna yamna usitana noklaga hairami. Nangumba athiba hangoi amana ningtho macha nupi phajakhrabi aiga matau karamna leigani hairaklami. Ningtho macha nupi aduna hangoi adubu thanamlaga konungda changkhirami. Numidang wairamgi matamda ningtho maharani amadi ningtho macha nupi makhoi ahum numidangi chaklen chanaba phamduna leirami. Aduga chaba horamdaida thongduda thilaklami. Ningtho konunggi sebari ama laktuna hangoi ama lae mahak macha ibemana laknaba haiduna baton torami haina changnabagi damak yathang hairai. Madu tabada ningtho adu ngaklami. Aduga macha nupi aduda ibema karino toribase matau asibo ipada amukta hayu hairami. Macha nupi aduna ayukta thokriba thodoksing adu pumnamak mapada lirami. Mapana ibema karigumba nangna hangoi aduda wasaklamba taragadi nahaki wa ngau. Ningthona hangoi adubu changhalaknaba khanghalami. Ngaihak leiraga hangoi adu chongduna hangoi aduna thagachari ningtho aibu nungsibibagadamak. Aduga ningtho macha nupi adugi chaluk mapala chongkhatuna phamlammi. Aduga thawai nungaitana yenglami. Ningthona hangoi adugi tonganba chakluk ama semnabagadamak hairami. Adubu hangoi aduna yaramde. Yarani ai macha ibemaga punna chaminarage haina. Hangoi aduna chaba horoklami. Ningtho macha nupi adu yamna hainaramde adubu chaba loiraga chachakhini khanduna tumina leirami. Aduga chaba loibaga ningtho macha nupi adugi matung inaduna kada changkhirami. Hangoi aduna macha ibemagi phamungda ai tumage macha ibemana yaroidra.
Ningthau machanupi aduna yamna hingnaramde adubu mapagi khallaga hoi haiba tarami. Nongalak hangoi aduna ningthau machanupi adubu haudoklami. Aduga ningthau machanupi aduda hangoi aduna macha ibema kariguma ama macha ibemata haijage maduda macha ibemana yabiragadi ai chachekige hairami. Madu tabada ningthau machanupi adu yamna haraurami. Hoi yaye hairaklami. Hangoi aduna macha ibema aibu nungsina amuktang chopirabadi ai chatkrage hairami. Madu tabada ningthau machanupi adu phamungdagi songtharaga sauna nang kayam phauge madudi oithoktabani. Nokmi ba hangoi adugi sakpham ado pirangtana thallaba sakpham ama onkirami. Ningthau machanupi aduna fazana tawgadaba sunatabadubu adu loiraga chachakradabado haina khalammi. Mahakna hangoi adubu hek chuppaga hangoi adu arangba mangal amana kupchinkhirami. Aduga mangal aduna ka adu thankirami. Mangal aduna maram oiraga ningthau machanupi aduna kanabusu uba phanglamde. Ngaihak leiraga ningthau machanupi aduna hauzik khakta hangoi ama lehobadu adugi mahut masak matau fajaraba nupa ama oina leirami. Ningthau machanupi aduna madu ubada masadu kari tawgadabunu haiba khanglamde. Ningthau machanupi aduna naha kanano hau직ta leiramba hangoi aduna karomda chatkre. Nupa aduna macha ibema aise ningthau macha amani aibu phatrabi hingchabi amana hangoi olhalambani. Aina mi onabagidamak macha ibemaga ahing ama leklaga macha ibemadagi nungsina chupiba ama darkar tai. Thagachari macha ibemabu haujikti ai amuk hana hangoi olaroi. Ningthau machanupi aduna madu tabada yamna haraurami amadi yamna sungaklami. Makhoi ani punna laktuna wari pumba ado ningthauda tamlami. Ibema masina ani suba parani hangoi aduna nangonda takpiba para. Aduna aikoina mapan thonggi saktam yenglaga mi amagi magun lepa yade. Ningthau machanupa adubu matam kharaga konungda leinaba hairami. Ningthau machanupi amadi makhoina ahanba thengnakiba mafam aduda laklami. Ningthau machanupa aduna macha ibema nanga aiga luhonglasi aduga aigi lebakta chatlasi hairami. Maduda ningthau machanupi aduna nokfet tawna hoi hairami. Adumna tawringle pukri mapan aduda hangoi amana khonglakpagi makhol tarami. Makhoina hangoi aduna wangangakpra haina ngaihak makhoi ani yenglami. Adubu nganglaktre. Makhoi anina noktuna ningthau machanupa aduna karisu khanganu hangoi nangsu soidana nangi khongloi ama fangani hairami. Asum tawna makhoi ani luhongduna nungai yaifana pankirami.